Sslam n Ṛebbi Nnbi fell-awen. Bonjour, azul. Atan ihi, ɛla ḥsab l'annonce i d-yexdem le ministère des Affaires religieuses n tmurt n Lezzayer, lɛid ad d-yili ass n letnin ma yebɣa Ṛebbi. Bɣiɣ ad wen-t-id-ansiɣ akkagi, ma yella ur teslam ara anda nniḍen, donc ad wen-iniɣ lɛid tamerbuḥt, anda tebɣum tilim, ama dagi i tmurt, ama i tmura n berra. Nekni neqqar-as lɛid tamecṭuḥt, Ɛid Lfiṭr, lɛid tamecṭuḥt i s-nessawal i tmurt n Leqbayel. Lɛid tameqqrant d tin, lɛid Laḍḥa s taɛrabt i s-qqaren. Donc, lɛid tamecṭuḥt tettabaɛ-d Remḍan, ccher Remḍan, anda inselmen xeddmen akkagi lɛid neɣ tameɣra i s-iferrḥen imi ifuk ccher Remḍan. Bien sûr, ttmennin ad d-yuɣal ad ten-id-yaf. D acu kan, sur le plan officiel, ilaq ad teẓrem belli nekni, il y a 2 jours fériés i leɛyudat, ass amezwaru n lɛid, ass n letnin, wis wass n tlata, diɣenni d lɛid, yettabaɛ lɛid tamecṭuḥt. Anda akken teẓram i leɛyudat, nekni di tmurt n Leqbayel, zik, tura tbeddel, mačči akka am zik. Zik, wid yettilin di tamiwin yemxalafen n tmurt, ttɛeggiden di tudert anda semlin di taddart, ad sɛeddin lɛid lwaḥid akken di taddart. Ad kkren ṣṣbeḥ, ad rzun ar tejmaɛt, tulawin diɣenni ad rzunt ar tmeqbert, ad ruḥen, lmuhim ad d-mlilen dinna akkit, en famille, généralement akka i tḍerru zik. Tura tenqes cwiya, llan wid yettɣiman di temdinin, ur ttalin ara ar tudrin, ttɛeggiden akkagi. C'est en fonction des moyens, kul yiwen en fonction des moyens, u ikemmel-as diɣenni, ikemmel-as lqella n waman. Lqella n waman yettaǧǧa imdanen ur ttruḥun ara ar tudrin, axaṭer ad yaweḍ ar dinna ulac aman, d aɣbel, d aɣbel, plus les déplacements ibeɛden akkit, donc voilà. Qerḥ-iyi ciṭuḥ dagini mi d-xedmeɣ le direct akini, l'arthrose neɣ amek i s-qqaren, yeɛni tebda-d diɣen i twaɣit nniḍen. Ad d-ifk Ṛebbi ccfa i lmumnin merra, nekki gar-asen. Voilà. Donc, umbeɛd lɛid, ass amezwaru, lɛid tamecṭuḥt, deg ad faken ad mɣafaren i tejmaɛt, ad rzun ar twelliyin akkit, ad d-ɣafren lemɣafrat, teqcicin izewǧen ar tudrin nniḍen, ar imekwan nniḍen, ad ruḥen ad tent-id-ẓren, ad steqsin fell-asent. C'est une bonne tradition i nesɛa i ddin n lislam akkagi, i tmurt n Leqbayel surtout diɣenni, i sɛan akkagi, Leqbayel akka i ttɛeggiden, zik akka i ttɛeggiden. Tura tenqes diɣenni, tenqes, malheureusement, mais ncallah ad d-tuɣal, ciṭuḥ ciṭuḥ ad d-tuɣal, parce que d leɛwayed lɛali i nesɛa zik akkagi di tmurt-nneɣ. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ, taẓallit normalement ad tili ass n letnayen di ṣṣbeḥit ɣef 6 d uzgen, 7. Umbeɛd, imdanen ad ruḥen, ad d-ɣafren i tamiwin yemxalafen, ad mɣafaren déjà i lǧameɛ, ad mfaraqen. Wid yesɛan ccḥani n way gar-asen ad msamaḥen, d wagi i d-yettawi lɛid, yettawi-d lɛid, ttemlilen-d imdanen, ttemsamaḥen, ttemɣafaren, akken qqaren. Voilà, d wagi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, en direct, j'espère tfehmem-t-id. Donc, c'est la commission des affaires religieuses i yellan i le ministère des affaires religieuses i d-yessufɣen un communiqué i d-yennan belli ur walan ara talalit n waggur n Cewwal, donc ur d-iban ara. Donc, mi d-iban ara, ulac ulac lɛid, ad ikemmel Remḍan azekka, wass lḥedd. Ad d-iniɣ kan diɣen, mačči ḥaca tmurt-nneɣ. Tunes tanunsi-t-id weḥd snat swayeɛ déjà uqbel, tanunsi-d belli mačči d lɛid azekka. Libya diɣenni, Maṣer diɣenni, ḥaca l'Arabie Saoudite i d-yanunsin belli azekka d lɛid. Pour une fois, l'Arabie Saoudite tufa-d iman-is weḥd-s, axaṭer même tamurt n Ɛuman iqerben ar l'Arabie Saoudite, ula d nettat alamma d ass n letnayen ara xedmen lɛid. Donc voilà, ɛla ḥsab ayen ara d-yewwḍen waqila di tama n l'Europe, di Fransa, waqila azekka d lɛid. Ad wen-nini akkit anda tebɣum tilim, lɛid amerbuḥ, d lɛid i s ara trebḥem, ad ken-id-yettaf bxir wa ɛla xir, wa ɣ-d-yaf bxir wa ɛla xir, ula d nekkni. Nettumɣur akka, wagi d sser n ddunit. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-yettabaɛen la chaîne-nneɣ, tpartajiwt la vidéo-nneɣ, xedmut j'aime, diɣenni, amek i s-qqaren, ma partajim, xedmut les commentaires ɣef wayen, ɣef leqdicat i d-nxeddem. Plus tpartisim-d yid-neɣ s les commentaires, s j'aime, et cetera, les réactions-nwen, plus nekkni l'audience-nneɣ ad tessali, plus leqdic ad yettali encore plus. Voilà, d aya kan ad wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, lɛid tamerbuḥt i tikkelt nniḍen, anda tebɣum tilim, a wid akk yettabaɛen Kabylie News Télévision, ar tufat.